ជំរាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់អេពីសូតទី37នៃកម្មវិធីបទពិសោធន៍ព្រឺរមសូមស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកកាន់បទពិសោធន៍ថ្មីនិងភាពខ្លាំងថ្មីចំពោះថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំទទួលបាននៅរឿងរ៉ាវដ៏រន្ធត់មួយនិងគួរឲ្យខ្លាចមួយដែលជាបទពិសោធន៍ពិតៗរបស់បងស្រីម្នាក់ដែលរឿងហ្នឹងគឺបានកើតឡើងនៅឯតាមខ្ញុំប៉ាន់ស្មានអ្វីដែលគាត់បានរៀបរាប់មកប្រាប់ខ្ញុំហ្នឹងចង់ថាគាត់អត់ដឹងគាត់អត់ចាំថាពេលហ្នឹងគាត់ទៅទស្សនកិច្ចនៅខេត្តណាគាត់ភ្លេចដែរតែដឹងតែគាត់ចាំទស្សនភាពបែបពេលនោះគឺនិយាយថាគាត់ចង់វិញអាបែបខេត្តហ្នឹងដែរគាត់ចាំអត់ច្បាស់ចឹងណាតែតាមអ្វីដែលគាត់ពន្យាមកគឺដូចជានៅខេត្តតាកែវហ្នឹងហើយគាត់ថាមានឯករាជ្យមានបឹងមួយបឹងឈូកអីចឹងណាអញ្ចឹងតាមការពន្យារបស់គាត់ខ្ញុំស្ដាប់ពុកគាត់និយាយឲ្យខ្ញុំមុនហ្នឹងគឺខ្ញុំអាចវាតម្លៃថានៅឯខេត្តតាកែវហ្នឹងហើយអូមាននៅវីដេអូមុនមានអ្នកខមមិនណាបងបងឯងកុំវេកសក់មើលវីដេអូបានណាចង់ថាពេលខ្ញុំពងនិយាយខ្ញុំមើលនៅក្នុងវែកទៀតពេលខ្ញុំមើលនៅក្នុងកាមេរ៉ាហ្នឹងទៅគឺសក់ខ្ញុំរៀងវែកខ្ញុំវែកបន្តិចទៅពេលវែកទៅខោបន្តិចវែកទៀតចង់វើអង្គុយវែករហូតខ្ញុំចេះទើសចិត្តរហូតអូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យវែងឆ្ងាយយើងចូលមកដល់សាច់រឿងរបស់យើងថ្ងៃនេះហើយហ្នឹងហើយចំពោះសាច់រឿងថ្ងៃនេះគឺតាក់ទងជាមួយនឹងវិញ្ញាណខ្មោចដែលជាអាចថាខ្មោចអនាថាក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងចូលមកដល់សាច់រឿងយើងយកតែម្ដងដែលរឿងហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមដំបូងឡើយគឺដោយបងស្រីម្នាក់គឺគាត់បានគាត់បានផ្ញើវីដេអូគឺបងស្រីម្នាក់ដែលគាត់បានផ្ញើអាសំឡេងនឹងរឿងចុះគឺបងស្រីម្នាក់ដែលគាត់បានផ្ញើសាច់រឿងមកខ្ញុំហ្នឹងគឺគាត់បានធ្វើដំណើរទៅឯ trip នៅឯខេត្តតាកែវហ្នឹងជាមួយនឹងក្រុមការងារ B-line របស់គាត់កាលនោះគឺគាត់ធ្វើការនៅឯក្រុមហ៊ុន B-line អញ្ចឹងណាបងប្អូនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងកាលនោះវាគាត់ថាអត់ទាន់មានការប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមឲ្យទូលំទូលាយទេគឺវាយូរដែរប្រហែលជា4-10ឆ្នាំមុនអីចឹងណាបងប្អូនហើយគាត់ថាពេលហ្នឹង Facebook អីមិនទាន់មានបណ្ដាញប្រើឲ្យល្បីទេមិនទាន់មានឯងមួយអីចឹងណាដូចចឹងហើយមិនទាន់ស្គាល់ទេហើយគាត់ថាពេលហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវធ្វើដំណើរទស្សនកិច្ចទៅដើរលេងនៅទៅដើរលេងនៅខេត្តតាកែវហ្នឹងផងទៅធ្វើការផងអញ្ចឹងណាៀបគាត់ក្រុមហ៊ុនគាត់បុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនទូរស័ព្ទហ្នឹងឯងគាត់ត្រូវចុះតាមខែតាមអីហ្នឹងទៅធ្វើ survey ឬក៏ធ្វើអីចឹងណាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកពួកគាត់ក៏បានធ្វើដំណើរទៅដល់ខេត្តហើយក៏បានទៅរកទស្សនៈគេហ្នឹងដែលទស្សនៈហ្នឹងគឺនៅទល់មុខបឹងឈូកមួយកន្លែងដែលបឹងហ្នឹងតាមការរៀបរាប់របស់គាត់គាត់ប្រាប់ខ្ញុំថាបឹងហ្នឹងឈ្មោះថាបឹងគូស្នេហ៍ប៉ុន្តែបឹងហ្នឹងទៅតាមខ្ញុំដឹងគេហៅថាបឹងតាមុខអញ្ចឹងណាហើយខ្ញុំមិនដឹងថាបឹងហ្នឹងគេហៅថាអីប្រកបទេអញ្ចឹងបងប្អូនដែលរស់នៅក្នុងអាចជួយប្រាប់ខ្ញុំនៅក្នុងខមមិនហ្នឹងផងឬដើម្បីបងប្អូនយើងបានដឹងហើយខ្ញុំក៏បានដឹងច្បាស់ដែរហ្នឹងហើយឬមួយក៏ឈ្មោះមាន2 3អញ្ចឹងណាគេហៅផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងទៅក៏ថាបានដែរហើយប្រវត្តិរឿងរ៉ាវតាក់ទងជាមួយបឹងហ្នឹងបងស្រីហ្នឹងគាត់ថាបឹងហ្នឹងពីដើមឡើយគឺមានគូស្នេហ៍មួយគូវាថាស្រឡាញ់គ្នាអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែម៉ែឪអត់ពេញចិត្តម៉ែឪវាថាបង្រត់បង្រាស់ពីអ្នកគាត់អញ្ចឹងណាអត់ឲ្យគាត់ស្រឡាញ់គ្នាប៉ុន្តែពួកគាត់ចង់ជំនះពួកម្ដាយរបស់គាត់ពួកគាត់ក៏សុខចិត្តស្លាប់ជាមួយគ្នាហើយក៏បានមកស្លាប់នៅឯបឹងហ្នឹងអញ្ចឹងហើយក៏បានខ្លាយទៅជាឈ្មោះបឹងគូស្នេហ៍គេថាបឹងហ្នឹងក៏មាននៅរឿងរ៉ាវតកតងជាមួយនឹងការលងប្រឡាចអីដែរហើយមែនតើទៅបឹងហ្នឹងក៏ខ្ញុំធ្លាប់ទៅឈរលេងនៅមុខហ្នឹងម្នាក់ឯងឯដែរកាលមុនការខ្ញុំទៅចូលរួមមើលបងសៃហត់កាលនោះហ្នឹងហើយអូខេឥឡូវយើងចូលមកដល់សាច់រឿងស៊ីនយើងយកតម្ដងដែលសាច់រឿងហ្នឹងគឺពេលហ្នឹងគឺពួកគាត់បានធ្វើតារាទស្សនកិច្ចហ្នឹងហើយបានទៅដល់កន្លែងទស្សនៈមួយកន្លែងហ្នឹងនៅកន្លែងម្ដុំបឹងឈូកហ្នឹងហ្នឹងហើយខ្ញុំអត់ប្រាប់ទស្សនៈមួយណាទេកុំឲ្យប៉ះពាល់ប៉ុន្តែរឿងហ្នឹងដូចជាមិនមែនមូលហេតុដែលសារទស្សនៈហ្នឹងទេគឺមូលហេតុផ្សេងទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពួកគាត់ក៏បានឡើងទៅស្នាក់នៅឯទស្សនៈពួកគាត់ដែលក្រុមការងារបានជួលចឹងណាហ្នឹងហើយហើយគ្នាបើគាត់មានប្រុសមានស្រីអីចឹងណារបៀបច្រើនចូលយើងទៅច្រើនឡានក្រុងអីចឹងហ្នឹងហើយក្រុមការងាររបៀបចឹងហ៎អញ្ចឹងពួកគាត់ធ្វើដំណើរទៅដល់ហ្នឹងហើយក៏បានសម្រាកអីចឹងហើយយប់ឡើងពួកគាត់ក៏លក្ខណៈថានាំគ្នាចេញមកក្រៅអីចឹងណាដើម្បីអង្គុយលេងនិយាយគ្នាលេងអីឈរនៅមុខហ្នឹងទៅហើយក៏ចាំអូអ្នកមកពីលើមួយទឹកគេរៀបចំឲ្យហើយអញ្ចឹងគាត់ថាដល់ពេលអង្គុយនិយាយលេងគ្នានឹងក្រុមហើយមកយល់ហើយពួកគាត់ក៏នាំថាអឺតាពួកយើងនាំគ្នាទៅញ៉ាំប៉ែមអី
từ hồi nhắm phải mấy người ta ừ tao mình ấy từ nhắm phải mà nè hay khi bà con cứ chờ mình tên mà buồn nằm nè đây chắc nè mà vùng mình xoay mình pro hông tờ bầm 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 bầy nè pro hông bầm bầy nè tờ nè bìm chẳng chùm bro dô mong hay chẳng bê đại quát phơ tờ nà nâng cứ có tha xa cả lại kia lộ phải em nâng cứ kia lộ đại dục cứ kia lộ đại dục dục dô mong tờ nè chẳng nhưng ạch phay đấy nhưng chẳng nhắm phải em nhắm ấy nhưng ai từ nhắm từng dục bàn có tha chẳng á hay quạt cọ bàn và to tiếp theo nơi bây đại quạt đa từ pleu đa tập xa nắng từ bốn minh pleu nghỉ đập bây đa từ đó cả lại pleu hu nâng tích sẹp to lùng ngất chăng nho mong rằng này có thằng lùng ngất lòng chăng chạm phần anh mệt khơi nho mong á hay đa mau nắng đa mà chung khi niệm đa mà chờ khi niệm mình té ở biểu thay ô phò phò đa nâng khỏi buôn làm mai sẽ xảy đa là một vốn cho biểu chân á nè biểu đa phò phò cái đa li nhưng kỳ gì thì lên đường phòng phố thời gian gì nên xảy ra bây giờ ta đã chất khi đây thì việc buôn đạp mẹ để chẳng và to máu có xảy ra còn đa từ đập bê đa từ đó khu đam phình mà cả lại nơi cả lại đã có play để con đa cắt nó cứ có xong cắt lại đam phình mùi đó này nè cứ xong cắt đam phình mùi nó bê để con nào xong cắt đam phình những con đa từ đó mục tích xẹp tại con tham minh cồn khmer anh pin nhẹ chi căng màu túi túi phải ở ba bảy chín năm mấy chắc nè này với chi mong á chụp chất y nè chụp chụp ở bong sảy nắng mũi kia quạt màn nè sảy sảy nó chụp gì ư chụp ngạ hình thẳng ôn mấy chụp mình cái à y anh cầm bi line nắng mền vì xua chứ á là nó ngay bong bong nắng cầm ca nghe bong cầm bi line cầm bộc lực bi line mà chọn mình cái hay y anh đa tận nè đa từ tinh phải em nhám hoặc từ nhám phải em hoặc ấy chứ á chụp hay y anh hiện đa play nắng tiệt nha ha khai ấy ổn khai ấy khnhi bom của nó này mình pel mình tụ sập cái trang mình nẹt mùi gì ta khnhi bom bùn đầm nẹt nó khai ấy hứ ý ai đăng cái trò lắm bom mình đăng ở bom tầm máu nè ảo nó tha đam phình đài ở bọn anh đa cát mấy chứ á cứ mất phe nhau với tầm slap á cứ vía ngày đài quạt đá xong cắt ngày nó ngày quạt bông gì khnhi mùi à con nó cứ chỉ ngày pel ngày vô mỏng bị đẹp tha bị đẹp trăng vô mỏng hay ảo nó bị ban phe tiệt tha không ao để tha ngọp nứng cứ chỉ mặt phẹp bảo vía hay vía biểu tha vi lang đam bé vi lang đam phình nó nằm bay bay phình bay chắc đó hay mây pleang rồi đó hay vía lỡ sẹ mau slap nó nằng vô mỏng biểu chắc á đó hay bong sảy nứng cò biểu tha nom ni hiện pào pào đấy tầm đá cắt mà nhau hay pleu đứng hiện lần ngật hiện ấy đá chắc á hay ảo nó có chi tơ bạt từ có chi tơ bạt chắc á sẹp tai phục quật cò ăn ní quật bắp to tận nào tận nhà phải em nhà mày tới thom mà đa nhân từ chấn phục quật cơ ban phu tận nào tận nhà phải em bắp tai cầm lòng pê đại phục quật sợi sợi đa tận nhà phải em đa tơ hú nứng crom crom phò phò quật nứng cơ đa mà đại đa cắt lại nứng chấn á chấn là pê đại phục quật cơ phong nhà phải em nứng quan gì thế này dương bạch đa tơ với nhỉ à ta mà phơi nứng dương họ phơi nào viên ấy đa tư sky tinh còn mấy đấy đợi phụ con ta ở đây chăm đào viên mỏ play nó hiện là ngặt đáy hiện khoai đáy chứ cái đó ta phụ mình ảo nó phèp ấy chứ cái đó còn vậy khi mà xảy cái này con chứ cái này bạn còn đẹp tham phò phò ta ta dương chăm đào ta play xây nhé phò phò co kia lại vậy kia chứ kia cả chứ tối mất cô nhâm bà em nhâm ấy thò mà đa nhân từ tối bị nhâm bà em nhâm ấy hết phụ con của bạn đào mà mình đào vẫn chuẩn cái này play luôn cho làm đào mà play năng bình tiệt khỏi đào mà đó khổm đang phình nước mũi mũi nhẹ vô mỏng biết mình đã hay mình kiểu như vậy kia thấy tha đau mà tam lên đang tiêm mình mà đau mà điện đó mưa ư mình lại hiện slan slan đang đai chẳng á đó hay phụ quật còn đau phải nhập đau trên bình đằng từ hay nó cày nó ấy đài phò phò đại đau mà bị khỏi nó cứ quật đau đau chu đây nó khơi lôi cái đạp mờn hay quật cứ rơi cho mà đã không có bao giờ mòn to hơn này hay to máu quật có bán đau từ tay sẹn phụ quật kia như mình đằng từ to máu từ đó cả lại tay sẹn đại phụ quật kia những cứ chập đau miền đường hẹt cả là chúng bây để buộc quạt tạo đáp test nè plem cứ buộc quạt toàn kia nhỉ bây nắng mong chụp bay mong mình đáp pin đáp ấy chắc nè đã xa buộc quạt tạo liên phong ấy phong chứng buộc quạt toàn ngồi kia nhỉ biệt dương là sờ bài vậy khi liên chắc nè thấy nơi không bắt tốt phò nắng kiện coi chung thì chắc nè hay xảy xảy non hay từng coi liên không tạo khi liên từ buồn nằm nè chung thì mà vô chắc nè biệt buộc là con mày nghĩ tách khi cho về chào trong tì phù để sao bắt tốt phò ấy chẳng từ biệt chẳng bắt tốt bị quạt coi vậy khi chuẩn đúng khi nơi không bắt tốt ấy chẳng hay bong bong sấy môi được tha phèp hướng nhóm nó á có xua từ khi này có tha như thế phò phò khi này dương muốn nâng mình khơi nhờ ôn tôi chỉ căng máu pin nẹt mà cho như vậy mình nhóm á phò phò tha ôn tôi này là à khơi nhỉ à tôi pin nẹt nâng với chỉ căng
mau chật nhóm mà bên nó nhóm đa là mẫu nó vi chi căng mà chộp phải bây giờ thay mà bạn hiện đa phơi năng chứng ấy có thể thấy ở đây ở mình khơi nhỉ mình khơi nhỉ ở mình khơi nhóm khơi tạm bộ sẽ xảy cho chộp khơi chộp bây giờ nữa và tại mình khơi còn không ai mình giấy á biết đa mà bị khỏi mơ bây giờ ngày khơi sẽ chộp vốn bị xem mà chộp trăm đây chứ đa thoải mà đa mình mang khơi không ai mau bị nào mình giấy sẽ mới muốn chập đam sẽ làm căng chồng mày bảo khơi xảy ra mấy bạn khơi giấy chứ má nó bôi nhôm giấy kia xảy ra còn kia ư áo chứ xảy ra khơi ngọc khơi á bảo bọn là tê bẩn à bẩn lề nhá là thả tê ban lên tê trong khơi mẹ nào nó mà phép tha cả lại đam phính nắng cứ miên ở mình phò mặt phẹo vía nắng đưa gò mặt này vì phép tha mặt phẹo vía đang em đang ấy đang thả thợ lẽ nên nắng đói phò phò thái hạt khơi nhặt khơi nhỉ tay nhôm mình sao đây mình phò nắng cứ vía dụ hay bảy bốn năm ấy hay nè để thẻ đang phải dụ chọn trường việt phải dụ chọn trường việt bảy bốn sáu biệt đa linh tam khát quỳnh không ấy dụ buôn hẻm năm bong bong bần bần kia chẳng hạn biệt chẳng hạn không nên để chủ dân tử hay xem ta về nắng dừng dậy kia buộc ở buộc còn dậy kia sập ở hai thà ở mượt bán khơi bán khơi nhỉ ở bán khơi không ấy nhưng mình dậy chỉ mới xảy gì chẳng có nom đi ở son sao đây chứ nữa toàn máu mà nẹt môi là tha được ban lôi đó lôi máu nè ô cọp mấy anh đã cắt lại đam phí những anh được ban lôi mà mớn nó không có bao sẹp ta khó đọ lôi máu bấp đã ở đây mơ nè lôi mở nè biệt chắc á hoặc là đọ lôi nó hàm phím linh sẹp ta còn bông sậy để con phép sậy yếu mà nhóm có tha mật phép bà con sậy mình đã tiết á linh coi sang căng nhậm sờ coi biệt sờ nó biệt chắc mơ tư lại phi lại cho ho phi chào rồi mới nhở ui sao kia nữa ui nè kia nữa ui nè kia nữa à biết thưa khai vô mà nói này mình thưa khai biết quật khai quật khơi ui nè kia nữa đọc biết khi quật mà quật thưa lên mày thể thưa chứ ui à biết quật mưa tới quật khai tới quật dùng nên quật dùng ui nè kia nữa ui đánh cho nhà biết quật khơi cho nó mót phía linh có tha gọt hai khơi có tha khơi ở biệt tha à vì nhiên môi nắng cư viên mà cho đa cho mà mỏng có tha mình lại sấy nó có trời cho mình lại họ à bẹ khơi cho là vì nhiên nó đa mau vì phía nó cho mà không mà tụt vô món mau cả lại lối mau cả lại mình lại môi can lối lại cho lại tu nó cứ đa mà cho là nắng vô món mà cho mơ hay cho việc ấy chẳng hạn đấy ta bên nắng ở toàn bộ sai tham nè nắng vậy sang thành ai khơi ai quả tha p nó mà đã xảy nó quật thôi cho hay là thấy kia con có khơi mật phẹt quật cho ô lu khai chẳng tới non kia thợ đánh chưa tay chơi nhá biệt thợ đánh chẳng á biểu dương ngao la dương pay đá biểu chẳng á nhưng mà đang là thợ chui mạch ba á biểu chẳng á dương có tha chân biểu thợ đánh chẳng á xem thao ô đi mẹ sáng cho ô đi ai mà sao vô nhóm tới na vô nhóm tới na mà xảy nó chè vô mà vô nhóm tới na hay mình phải cốt chè chui chập mấy nó phụ cốt prà cốt khla nhỏ biểu chẳng á cốt bạch bạch vô mỏng á ôi sao hay mình tên sao ta thấy mình lại xảy nó cốt có tha mình lại xảy đè thà khơi không mau nhấn sẽ dùng vô mỏng nó nên ta ui ở đây cùng vô nhóm tư sẽ nom cái này u o cho lắm có im chặt tét cốt lắm mà mờ im chặt tét cốt lắm mà mờ cốt đừng có xem mà miền bị đào lộ đây nè có làm đó có thà mấy nhưng miền đường ấy có thà này mình phải nhóm ấy ở đằng mấy nhưng coi sọc sẹo tao viết cho tao lại mót phía với thà khơi như ấy nè ấy chắc ngắt nè có thà hay bữa nãy mau bị ná tầm mau bị ná tầm đau bị ná có thà tầm đau mau bị nhầm phải mình chắc ngắt nè hay ban chua bà ôn bị ná đau cắt lại đau phình làm ấy chắc ngắt nè thì bỏ phẹp nó ngay quát ý bị ná để bốn quạt mình trả thẻ sạ có đăng hưởng có đăng thằng nào đằng miền đường ấy cắt lại ấy chắc ngắt nè còn thà ủa lỡ cá đây là do mẹ ông cho mà khó mà khía bị cho mà khó mà bạn cá sẹp tại hai cổ phò phò hỏi nó non con nuôi chập ú thằng mỏm ta do quạt mà khó mà ăn mà cả lại chỉ nướng tẹt chứ có tha dương ắt bán này này dương bán chỉ phơi ấy kho ấy chứ nghe có tha chứ nghe lỡ dương ắt thu cả má tôi thằng ăn cái nè đại tư nó cứ ắt thu thằng ăn quạt có ắt thu mà nè bây giờ say phèm say chẳng tới ắt mẹ đong chứ nghe hay có xong cái mà tô chân từ xem ta ăn bát tiệt hay có im chặt tay mười pum chặt tay nó có quật xong ăn thục
tới chỉ đứng tia con lại dễ vô mỏng quật pin đạp đẹp luôn dễ ơi chui con trái nữa mình không khi máu khi đằng ấy tê chui mưa khi phong ấy chống sẹp tạm mình đã xây nó là ca đã xây mình đã nâng à biệt à pê vô máu khổ mình cả lấy nữa một chỉ đứng tia nó mình đã xây nó bung bật cạnh khoan à biệt phơi trong slot ui chọn thằng này slot à phơi anh slot được Undertaker vô mỏng đó này tôi được Ken á nói một slow tôi lựa vô mọi người bị căng khó trôn tí anh tí chứ sẽ ta khoản là pin nẹp đầy bốn con bị ổn thu bắn ta chỉ nên tới hai mình lại xảy mặt phẹt quá nó hiện thu chắc bạn đang hiện sờ ngó có sờ lọp đi lộ bàn từ thấy y nó im trả tem mình pu trả tem còn phải thả lấy vô mặt phẹt này làm thật sự mẹ lừ với nhá hay mình mất dụng năng nơi cái đó vía tới bạch kia anh chị là cái đó vía bán có cái đó tới chú ý mưa cái này chắc nó có lo mình ngày cạt làng tiệt chẳng phụ quát có sự mẹ chất thả ơ quát làng từ lỡ từng quý cái đó mình đã xảy ra cái này chẳng phụ quát cái đó có tạo đó phật chúng ta gọt ăn mình ngày cạt làng tiệt đây này sẽ ta sẽ ảnh nâng quát nâng khôn làng bình sẽ ta xua là bên nâng phụ quát trăm làn cái đông kia mà vô bộ quân sĩ lang cầu nó pe quân lang tao lừa lang cầu nó hay việc thay khang mê bộ quân là quân bát thiên quân làm mà xuống chồng hay dục mấy miền người cả lang mẹ ổn quân phép tam tân á thao ôi chàng môi chàng môi ở đây chẳng hay chẳng hôm nay sửa mẹ nè chạm mà tất khối chạm mà thưa cai các bạn nên quân đòi sửa mẹ chẳng từ miệng chẳng hay pe nó mê để tham mê nó quân bàn xuống nó mình đã xảy nó quân tham nhóm pe nó đăng mạch đai bóng pe nó coi vậy khi nó không bị tụt nó sẹp ta biệt tham mình đã phong môi là tham đọ lôi hứa ban lôi mà mới nó đọ lôi máu lên nhung khơi miên không anh phong chúng tung hai dụ bay đập buôn đập nó cho nơ một phía một sọt tạt chiêm với cả một loại sọt tạt chiêm một loại cọc cứ đứt quậy khai cho mọi người cho nơ một phía cho chẳng cho mà hay có tham mình đã phong nó cho mà hay đá cho mà vậy tham giờ sợ bãi vậy nè dương nó sợ bãi trên kia nè đã cắt cái lại nhóm mấy admin bị đá mưa nhóm tê admin là kia mưa khơi nhóm tê admin là kia phò bị nhóm tê hay dương nâng sai sợ bãi trên kia dương nâng sợ bãi trên kia ở lỡ nhóm do dương tận đầu cho mũi nhóm mỏng mai trong mỏng em đã xoay có tha đọc đi quật áp nó quật khơi chạy em mình đã phò nâng giấy máu bạn quật bạc cạch áp đi nó kỳ chạp quật đây quật nâng luôn nó quật khoảng khơi nhập nó hay quật tha quật như do mỏng bật bằng smart ở đây do mỏng hay mình đã phò nó người ta đọc đi còn đang đập từ mưa khủ ấy cho lang những thứ vì tham mà đai được bao mà nẹt xây để thời vĩnh nhiên nâng châu và lại những cái cọt ban từ mưa khủ mưa ấy những từ hay biểu tha mà nẹt xây nâng cứ cọt năm trong cả này hay mà đai bảo cọt của bạn ham kho đây thà ơi còn hãy năm trong trăm ấy vậy mày tự khai tê ok từ đá lên từ nơi tia nơi ấy nơi này năm trong năm trong cọt bán đấy nè hãy trong giả hái nữa còn đọc với dương thoa mà đá bộ cực lực kia ta đá lên cái đá lên chung kia dương ăn bán đá vì mạnh phe vô lọt vì dù thì thoa dương không thể ca đây dương chung ta đá lên như bài ngạc kia được chưa xếp ta hãy có quạt bán chu với đường nhân từ hay chạm phê nâng mắc quạt cực lệch bán đá lên cho đây cứ mẹ quạt ở hàm bị phá tôm phá mán đẹp bên mạch nam ở dưỡng là sao quạt cứ miên cửa nâng kia cứ miên khổ của bọt các bạn mình đã xây đã tha màu màu long bờ lại nhá cứ quật chụp nơi cột của bọn các bà cứ là việc tha bờ sân chỉ quật long pot cứ pot đây bờ long pot cứ bờ bà đang chui vô mỏng trắng tầm ra đây quật take care luôn anh mình tên hay nếu như bạn bị sao môi đà nè tụi anh này cụ tại đắng tha nơi p đại dương hừ là bỏ xây môi vô mà đã tam luôn rồi còn là bỏ nó như đang tham mình một phố bằng bình ái vô mặt tiền mà ấy nó cứ vì ai nên miền bành hà đồn chân ạ hay khang mà đá khang sẽ khang mà nẹ nó có thể gặp tới màu nó cứ vì màu tam lùi cái đá mà mở nó ta này cứ vì buồn không lùi nó ở trong chỉ đường tiền mệt khơi nhỉ chắc là p đà pin nẹp ở đây và buồn còn nó còn từ bon sơn chỉ đường tiền mà nẹ xây môi nó còn bán điện còn thang nó p còn nó còn sập lấp nó còn thang còn khơi đôi miền pin nẹp ở đây pon pin xây phó pin nẹp biểu sự bẹp bồ rán tranh máu được tua trong tranh máu được tê và đá chẳng màu cho all và đánh nhà mẹ nâng tranh chẳng nó hay mà chui con biểu chẳng nó chẳng mình lại thà cứ chia chung liền tè tè sản lại nâng ấy cứ màu chui tam thà xa con trai đà màu tì nâng chẳng cống dốc là bò đè màu bị
ấy màu bị prey màu bị ấy chẳng bởi dân to mà anh đón tới tại nèm chưa có mấy đó nè nhạc khác cái do màu ấy chẳng đó thì nhóm có thuộc từ lên nơi ở tất chúa mà cả lấy nơi ở liệp cuối đôi như nơi block tí xám bằng mà này xám pi em block pi nhóm từ lên nó có bông cho năng anh chỉ lúc prey nó có bông cho năng cứ nhóm ở ban đong chơi chọt mối nâng khăn ông tất nâng nâng đọ mắt chơi chọt hướng các bạn nịa do mong nó mơ khoảng mơ mùi mùi sẵn căng mơ do mong ra cái này cứ mơ phương sở bó do mong cứ miên ấy không mơ mắt nịa do mong là miên mơ của khóa do mong đi các bạn nịa cái này chưa chọn nữa ồ ấy nhóm tờ bóng có thể hỏi do mơ đá tại cái này mà ở tầng đầu ấy đá nó không phải do chẳng chẳng màu chẳng là nhóm xin mẹ cho ta do à chơi nắng do mà ôi ta mà cha đây đạn khổm ai có tăng là màu vinh đấy ngày là sang tắt đây kì chứ còn ai vô là bỏ trong chân màu này ok nào khi chân chấm phu episode ti sam sập bầm pí cư miền tại phần đăng tế hay con bóng phổ tạc nế đã tạm đàn tăng bị đam rồi hốt đo lại lấy hay nơi tại chỗ chất nâng control đo nhóm bát hay con đó phục mai bóng phổ ôn dây ta bù minh đã control video nhóm bằng tha không mình tha chá cư nhóm con tỏ khí đã chỉ bắt đầu chỉ cầm láng chất nhóm phô video chỉ bắt đầu tiết này hay chân xong bắt ra vì cha nạ nhiên nằm bây mọc kết nó nhóm mình chung bộ nhà bông phô tạc nhé chưa từ lưu rừng chẳng chẳng tế bắt tay vì anh thay vì chỉ bắt vì sao tao bảo mình được chung mình luôn mình được tạc cái này cứ tay để chụp bay nơi đường chẳng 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 chụp buôn này đã chứ cứ quạt ai thả quạt thì say quạt lo ấy chẳng nữa hay nè khác quạt ở đây bán chụp cho mùi nâng bánh hà chẳng chẳng quạt có ở đây chưa đây nó bây giờ quạt bán chụp mà đón đi có khổ xa quạt chụp mà đón để quạt bán khơi tọp to là nâng phải chỉ quạt ảnh nâng chưa hay phía tích chứ để ta chưa thầm mình không màu đây có miền phía trơn này để chưa thầm mình không màu bằng tay biểu tha hướng chân chắn bà sân chỉ dương mình chưa có mình cua proman ở đường môi có dương thử lôi thử ấy đây dương thoa mà đá chưa nhóm bạn bạch chẳng thử lôi thử ấy đấy chưa nhóm bạn bên này nhưng thử lôi nhưng chẳng bỏ mát đến mình làm nhưng bỏ mát kia mình nghe kia chẳng á việc chẳng á chẳng thua thoa mà đá tới cửa rụp ra bát kia thoa mà đá tới nè chẳng bê tà mà nó dương lược đầy bọn sắp bè bọn nắm xong tật xong mà chắc tật mà chắc đầy rồi nơi sọc sự bài đi coi giờ tập kinh tè na môi tham mây tè na nè na môi mặt phẹt dương dương lực đáy ban chỉ nên tè ai những tên phải một cung bay đong nơi lại các bạn tình này dương con trai ở sông màu sự mẹ mà chụp e chúng ta là ngày yeah it will be alright ok hình chứng episode thứ 30 cư miền tập phần đăng tế ở con bóng bóng tập khnề hiệp liền.